tukuligereria onsi ile nyariko bakwana kigwa nene muno usagendete kwana kigwa sinsemo ebe na mangana ya magendero na boigo amangana age siasa litangan kigima ko baba gusiba gatanga magani tachi kora no muske Steve nanje teke gusisana igato guchakira ze samu ni matino mwaka bere na baro bali mule sensa mu radio ragida saba saba ye TV na bamo konyara ka mo komorora litukolia lero inde ne ranya ka bakwana tigangiriri bageriga kwani aba rigereria bagetembe TV ando siasa muri bana lero mona radio so lero ndo chino nde TV kabisa bemono sana karibu sana mheshimiwa karibu it has been long since we got us na aiga karibu ni kia lero karibu ande kwate wanga mheshimiwa nachi teke gusi yeah bona I hope by the end of the show na njibu na nje na manyireke gusi mheshimiwa nachi teke gusi sana tari kugianda gweka ngosegeta ale bintu mbirako karibu bire bitatoiga biri bigosegeta na yige korokyo mugusi ebitwanya ko batakorra senga kintambe na mano sechinza mu chiche ward ya ibeno timatinga aba mwaka bintu bigonya ko kare gocho mwaka gocho mwali ga goche chishisha rege tega chichoko nyorenga go ikatubwa teke gusike gima buya kigima mwancho muligererie omo sike Steve ngakia bantu baibeno bagatabe magaro ya lero chitachiri cyane cyibeno ngimbiatire kegera challenges nchiro chimareri nchiro baningo kubali akinande abaningo ibukubali ngotingo tanga bari 100% kuze bari bobe 100% igo nubugima mbwate karakwanda igoro ne karakwanda bagataba ngane sako yobugima abande goikabasire na abande goikabaiburu muna nyasaya nyaka kabakobanga amangana aiga ayense na kigima munaye kwanyarika gotika nga abadosi ba gusabana bao abantu begwadi yaibeno karokolige bye myaka 3 yarire njendra batuko kwa naye na baranya kwa yabere kwa yakwana rande lakini ese myaka 3 yarire se ward yaibeno iga imineti ngase kwa rure na tambe se tamwe yao so what gari no wake so tigarite no wake ngira nyaka bako kwa na sofa igore ward yaibeno maite ward yaibeno twakore myaka 3 andi bena ngo tene chitachiri tunabantu twakora matem twamakiri iswali yeli ko bali yororo asokwera ne buna bali chitachiri cyane lakini ndiko kwabulia ndotemete gotigera because nche buno mwamsiye imbati kene ngokora kuru bongo bwane kegera kulingana ne katiba na machika Kenya abanyene na bagochoranga ninki batagete bayira assembly egere kebekere budget egere koro igotingu yake kubanga ikinabere ngokora ibyonsi nabantu bibeno nganki bakora lakini sabiri 92 mwanjo muligerali munaga tembe TV na boyega tembe FM na boto kunyaka utoko kwanira biri bitatu ga bitwanya ka batokora ase ward iya ibeno asa mangana ya magendero kuna mono ase amatukabo ngo gendo kyaberege kwira libaga mono asa abana nchiko ge kwanira ne kilikyaro rekana ase ward iya ibeno anna mona ase ko chake wekerasi ya kerero kya ECD na boyego ko enanwa kugosoko chake ko mororwe ko enanwa kwa mabere go chiesa bana go sabaro kigoba badume ka ba ECD umorobelio iga litanga niko chago ikiranga no chakirete se ward yao se chira ya Musa se yende ge minetinga ting maite manifesto ya nena wantu bibeno yaragota ya bibeno no era be benchmarking abantu babakolire go chibeno when you talk about benchmarking everything abantu bonse Pikisi County I don't know whether there's an extension to Nyamira by chibeno wasome ngakinto bikago manifesto yaragota ya kunya abantu bibeno badaranto manka binteme tuwatarane tarolenga ebintu asogo chaka bigo chakere ngodiwe and for sure mheshimiwa you convinced that the dream that wabwatana abantu bibeno nganebe benchmarking it has achieved negenda takabachi ngogera ebitali bintu byibisete ne bintu biro chikaine maisomaro na yeye twachakira sensa ya ECD na boy konto bata sensa ya mangana na sema yisem na twachakira kiagera na kigera sigitangani se county ya kesi ekogera one
mugavana Simbarat abwate kerengere y'obuti county akaburia n'inguragani tuchakero stokora experiment yo inkagerete nkaburia abantu babinona ni tuchakire ga mangana yiga bakanjira nangaki ekitege chakero igo bono otutangaine abantu no kere nani bone binde bono bigana batabirenze gocha ekogera binte biga kero tegeta bageni useka tanto chiko soma boikotanganira abandi igona kingwa ka ngambye mano kegera kera idea yachire bari bagwanja koranye tema abantu bari batenga karanye gatora aranga kiye ka bato maiko kole na koreka kana mbiere bono ngana abantu bacho lakini asa history na inde no kwaranga na mabere no arurinde matangani wodi hivi abana bakagonga sana ali na roche na namba nyumba goka na inde namba ganda te konyora katate wiki egera abantu baso na nde ngo chikwata banga because of that makofi yeah but I think Aaron I want to say among the blessed people abantu baibeno for having mheshimiwa seems like ngata getenga kerege into keracha kero because you see and it's good by the maite kero kora rengerelia abantu ba first of all ikine kige into kerekia maana sana biaracha kero monto saja tukwabanga norochibuna mheshimiwa wakora mheshimiwa wakora muna beka benchmarking negenderete umuske igoro iya amangana ya mabere atweto kwa kwanire ya bana ntwaro cha bana bagokire nabo igo amantu bonse balinga gali sigetikerikia ali enkabi no barogetyo mugoko sana na wanjira nekerengerelie kiga kuri nimbale babwate control opinion igoro ya amangana ya mabere specifically amangana ya mabere turatiga amangana ikirasi ya ICD nkiora nyako bako pata igoro mururi wa mabere no muruberi go chakire no maite amabera ya tali nande nk'abantu sabana bakunyu bayigote family chine nchiro chiterwa 40 amabere sure na mabere ko protect yare burwere bundi bwansi na bwate immunity na yekogera barokonyora batagongete bayiburi babo barokonyora libako go mabere gwirongori ikombi ya chinsa chinde ngatali no kunywa mabere ukanga mabere yesu and nabwata sense muri afya arakonye challenges chiriko mocha yagera abane bari bakorra kanga ibirasi yarosiwe kanga mabere aratiga nabantu babatema mabere lakini wika bantu muchakera asegete and nabona kugendera nonyi ketepe TV krea chagete ya kreta segete ono ge kubata bakameri ono ge reward an international ke tambo ke tanga ni kogende iko nyema vera chakire challenges sinchiro kandi ndirbuka iko echinde chigendete kwesoro itine gutumia challenge kusoro challenge na kero togenda kuligera gose ko kwanire gore ya mangana ya magendero ese mirimeri egokorwa mune county ndobwata mangana y'ikipara kirikia ba musie ba korosi ndobwata mangana ya mache munabono ngorenki oro tumaito tuna soko turanyoro ke yakirira kirira no iri ibino pado kirira ibino ndwaro no mugavana na gago chaka gogote gago chakia mangana yokorobora umurobori oli wa macho orali gose project eli ya macho erali nga hiero yekire sofa no wa macho ya gavana nyibikerete budget kantu am requesting murate naro kwa mete chage tuna Dr. Munda nechi family chirali ngo chakira ngambi ya mono kyagera Munda family nechi family chine chiro cha reto bole asi chimashini chikobekwe family nero reto bole mase busi kobekwa ndi nero reto bole mase kituno ko chitangi chicho kobekwa
igo nacha kanyichake project iyo kogenderere ekogera nainde bono liboga yabo testima ebeke bisora egera abantu baito banyora mache atse semu yibeno tari ayoka amachande naro buna bono irungu polytechnic irungu PH secondary primary noro bari questa tegesima twa kebekere budget mugabana na toma abantu bakorema gisima kyaremiro kigenda igo n'abantu bege tuno bairungu bache banyora mache sobonge na machande naro nomushimiwa nere isimankero agende tuwatu mushimiwa janda kira libwase skuru ya kirwa na barabu banyora mache amachande nara kuru birongo amacha kuru chirichiro macha yarenge amakoro nora kwamete noro county wetero bugabana jabe kure budget ya 30 million macha ingo chare aike nyantrobo aike bakanye bisabo amachande nara kuru keumbu ase national government wetero mushimiwa Zairi Janda nore plan ya veire contractor ya iru amacha ya kuru keumbu aturumbuke aichomo sasa aicherigena ache okora guchinyamawa igo na machande naro agraft ya ruete kuru kabos agocha bakanyantro amacha refresh ya somo abantu bako akarakonyo komenta nayo ayaka bosi nakabaka bosi goro babwatege tuno kyaramba konyara go kogokera macha yikyagera bakunyuna bangao nabarabwe contractor yairwe yaga chitange kabosi goro nababandi batari kwikera macha yayo mufere samacho kuyigora nabarobache banyone igo abangare ya mache ne chinsoko aria abantu bibeno batete bakora togendete ko suguma na korora nza chinde saba menyi ba begwadi ibeno na baraga ni kumanyanga amacha yakararo asigu nigago chiko baikireme chiko sinigago chiko twara chisente sibago chako chanza chinde baja buchera kuswaja nabo bakuyamwira kyagera kare project yae kurangara ni mubale e committee chorwe kogerana ke amacha kule kyagera bitali bintu tokora na ande tulinde kyane bintu bi community kyagera babange ngano ine tabwere kare kunya ko igurwere ngosarikere asenaro kanyore pipe yatekire naki ekoroswa gusene ke ko repair ekibono ne chikomiti kiraro sigwe nabanyene bantu bibino igo macha iga de aniga kuraro siguri tangani ama antu bamaye kwa mwanga ngaki ngaibago chikoya nyorera amna bono iga buna ya graft ya ikire nyantrogo antu anyantrogo jituka baendete konyu no ko wiki ebune ko bwati committee nkorangira ntore barasa abantu bachole bali bakolenda kyagera bono iga taranchirwa gande kuchemechi kyeraga ikire nyantrogo natakere ko kaibene nyakitali secondary abantu baranyanyora ali asere amache committee. So, Mheshimiwa, don't you think my to isakote yabantu of course it's good kukora public participation ingore match, but don't you think isakobori abantu abange go barataka match ayo aikire keroyo mase nyumba are there plans maybe to do it for every person who say to center bunaro ni akwana? No, asogo chaka bono ne center na ande bono balia bakobekeru nyumba babekeru emita eita bagwakana gento yake asoko maintain ya mti ikiagera binte bintu riko korana ready close yagi nejibe sara se kwendero e project kare ya ikire ni nbono mokorana kimukonyerenda egenderera because kera ntriko se project ingebe ngekero steve ari karo mwamseo ibeno tutakite mambini ndo project yetu galega ntriko benefit ya bantu nande na kikole na gento kenna karage kuligererwa mono na mangana gwa kwandirigura nyagitari ya Nyantrago ese ya mangana ya nyagitari uchi dispensary ya mangana yuborwali usa sector everything maronga kiura nyako kwenye kwana zese wadi yibeno yes ase wadi yibeno buna bano ya tobate some challenges tobate nyamanengo center
tubwate Nyamawa tubwate Rikendo nandi tugatwara main Ibeno level 4 nabono nje ya Nyamanengo ntwa njarosiwa ya njabwate maternity wing ne chimashini njiro chabulete twachura njiro bono inga na chiadvert njiro chabantu bategekazi obunyagitali kaite bali bausikanete bune service board ne committee ya kuligiringa na kiwanto chakori tukita abantu bari kwa abanyagitali batomworo inaende mwakoyo nkoro story Mary Ward ikiagerage bwate female ward ya naende njaba registered asobora yuburende ndo bono nitekere kwa register no sha ikiagera bikebe registered every organized yase mai kwanjira na kwenda sha na Nyamawa dispensary nero registered no yerenke omuchengo no genderete nero dispensary yemo gochikoba se benchmarking ere ya goroba so mheshimiwa tukutigara kabo ese ikinyagitali ngwa kwanero mu robolyo sha uywe according to others usabantu bande ngo tabarenga no mu robolyo tarakora ego according to the way you have said is it applicable as ensemeria Ibeno gali level 4 wase bado tora no kunyago korera se okora lakini maite tubwate ni option okay yani natukura tinirama sana rero baba sana rero okora kitoko fit gosena kitoko bwaterana egenderere ikiagera lichiko na bugire tubwate ni option igobono ekerego korango korera na terego kora lakini okoranga inekira kore nekinanda abantu baito barakore ebe kwesenjereria nyakabage kwa pena biti omwana inchi nande se omuregerio Ibeno nsachinde mbire bibere bitatu igora gati komenta bibya nyakabe kwa nake gwa gose bidio bwate merobererio bwate saba menye begwa dia Ibeno zama tukaya lose no bamenye be Ibeno maite ntolinga kimbwate na bubagutwa ubwo ikarata kwa babaga tabiga takonye omungaki kero konyora abantu nabono itobasa application kianda kireye mune bwata magani ao kera nero konyora batagite nsoko nero batagite para nero batagite nyagitari iko kogenda na magani ao kiagara nyagitari nero atigere tunchera ya nyakebongo aleko be dispensary aleko skona former member of parliament lakini current ntwa genda roro na current timu ya mheshimiwa Said Chanda tukarora nero torenga niche chaka sensemo yobunyagitari komenta nanda sobunyagitari bwango iga challenge nero twabwate ya KMTs asa abana bagoche training mwako yotara na ndi Ibeno nkobera yemo mukumbolingo mugambi bagandira abutolento kegera challenges chiro charengo twagamba n'umushimwe Said Chanda contractor ya rengo njakora ya approval ya chire na beke budget ya 20 million igobono na KMTC ngo chakere gukora kigera buneko eraiga na gambite na national government and no ari nero nerente bitanda na bintu bindi byonse bitakeire biri tayari igo togendete kuti actually mheshimiwa ntanga na ile birengerania na nataka to find out kurwase KMTC because for the longest time almost 9 years Korea 9 years by the no ni ebinte bingega no ni vile mnabona ne egeti ono KMTC as outpatient yari gochi ko osiwa kwenye nere akwamire for 10 years twanye kwa mulete baya vere as outpatient yachikoba inyomba ya office nere kwenye akwamire more than 10 years yakwamire toko tema kokora kirigiteri konyalekana ke koleka so mheshimiwa bona ntake tora having a status ya KMTC yere like structures yere what is missing no what's missing
cash lakini chabeira available. Okay. Bona ngo bale process ya tendering. Okay. Ningo konyore tendering. Atabuki achake gaseyo. Na karoto kuliga bado karoto kuliga igoro ya ward ya ibeno ama tuko gosomutenyo mu tanga mutenyo December ngwabwate ekemeno kyale korunga Steve Arika Cup tokero ke ibero Cup ninyo tase to katabanga ngero ku Steve Arika Cup lakini aba nanchi bagatanga ati ku Steve Arika watu tokero ku ibeno ngade ibero mashimo like yakorange approach ya gotaka abantu ba aba nanchi ditani naone constitution ya Kenya go chaka into abantu. And which is good. Well, the na cha ko tabanga abadosi no liyo umdosi yo no liyo koligete gas. And it's true that abantu babe no na abadosi because na bamwete gas. Yes. Nzajinde gemina gali kolengana no kwane kwao ko ingeze ko yekerania okugane kwao gose birengera bya umuna bya lenge igoro yeke. No kugania nkorekera inkogendete kwikera. Kyagera tarigente twakwate tukalimo. Nandege siye. Kyagera mepire mengi nkora akwere atigera nchera. Yeah. Gose abande mipire ndiyo kwegokya. Kyara ntu atagetena kitwara entereta babo musauteno. Yeah. Baba nali motego na baroto babo nyiso. Tego. Nanda abantu bachisache mbacho ole tubake babere batatu. Nande ntogendera tentoganyite the winning team na nitatinga Sabana chwa Sabana. Friendly liga. Friendly. Nera tonyoro sonde na chorukuru wa Sabana. Ba ndete korora akerekale erusa ya international sports. Na ba request ba chwa keranyantrogo. Challenges tira segetike kento nete gochi. Egere bache ba chororo. Tonyolenga konache talent mupira yagendere nande toirire unabona sebeno toira abantu mbaro bachire kosyo kubwisirimbi abande yabo coach igo kunya gutigera tore ngora igatambukira kemasike ndigo bintu buna sports buna talent to gukora litukiri mukure na binga buna bona mwanda ngiri go charero gatanda TV to gukora onse na radio na ini generally ayabuna umubwatani gose umukori mirimo matakaro gataba discussion ere yabeta linde senate samonye konyerete somo senate bwi county ya Busia tabetenga artare mo senate bwi county ya Busia actually tabetenga koru Busia is a senator of Kenya but from Busia. Wana ige karoto atambukire kuru ibeno wanto ko sase county ya Kisii tagatanga umujumbe we ward ya ibeno umujumbe we county ya Kisii we se ward ya ibeno. Wana so itenda lingiranya kwa kwana igoro ya county ya Kisii samangana ya magendero in difference so chese ward ya ibeno mune benchmark bona. No, county ya Kisii ntogendete kogera toko kora binte byabeka cyane oneka torale assembly mwe msiotenete education no mungao yotenete agriculture yotenete health ebinte biga no kubwaterana na kiromonto na bwate priority ya sobo y'abantu bamutagebe kigera buna bono ko mfano muntu ibeno tagontenga intato chonga magena takobeka program yoko chonga magena wekoyo bogirango njenge ware kira bantu mbabwate priorities yabo na priority chabo na kike togo janga mashinani tomanyenga challenge kero nande ninki abantu batagite igo generally kyagera ali abantu bagonto manche kurubino weekend anegene takorekana na inde ibeno yente kamukere unique ndobwatinga pale yene yo mugaba eno yo mujumbe zairi janda eno yo mu MC Steve Arika igegere kyo muntu be mu ibeno ni kama ibeno church bonu ibeno ekogera inchendo kera kubateje kwana manero
chumba obutete kwana mano inche mugwete kwana mano kere bono mungi na bose myaka 60 tago ikera ringe pale yinki taravera bichara como mare de ne yo mugafa na kupinga kiko yako kwa that has been used as a scapegoat as a raia bange whereby umontago cha maybe over questioning pale ne yo mugavana pale no asebe no ndio kumbe that's why it's a benchmark bakara ndio yansi pale na bane yango ni benere kainde wiki yego chaka Jumatatu mbaye good news para nero yego chaka ko wakweke komogo tera somo shimio za ijana pale yeta kire korwa takire ko banyari bali chache lakini asege komo kiuchu wakeru beno kurubeno kuchike na nyuma tutaratambuka tuswa amangana ndo mheshimiwa na butogera na atachisamia sinini chipasa liko chifa mchipasa njanya kwa chikuru kwa chiward ase kolengana na mangana alitomanya tena alingakira ward gosekera omoro kiwa ngonyora ali chiribu sana kurwase pasari iga ye county eyu area ino munaba MCA nkiora nyakuba ukone uri omurobeli uyo au faule kwikira bonega no murobeli uyo form jachete wabisabe county mbalendete no macheza chinde nduto oversight form chachire bando baichoi mcheisana cheiranire kiagera form chiria taringa cheisanire kogera konyora form njiguisana e budget ne kieko gendengani kia tokonyora gwate budget ya 3 million oruji form usiniri butatu we koruji form according to the budget ne finances ye kwata kero lakini mnabono charu yetu and then obviously I tone committee ye bono mne ye ward nja sarenda which is county mbagenda tego para sort listing coronal the charity kende ngikagenda tete amayo chakuru yagera tubona tuganyitenga chikurubu ingina chitararueru kya na bana iga status wana chira bana iga bande tebakora sort listing so se kuchucha taragendra Haron kulavuishi kumanya kurwasi mheshimiwa igo charenga specific number of forms to the wards kuse oyarenga oliogo chanera konyo umanyite toja kurara mwago nyombe form monyo sikwena bali batete almost ne ward yane over 90% na musike karota ganto kwa ndegara mangana ye form na gani ko nyori sima samu nyorete nga segin cha bata ta chikongo sana ne gore amanga paka bande bagatabara ma form chi otige goetani ayo asa kukutana nga mugafa ntata ke rukur pasali mwamsi tata ke rukur pasali egatoka wikira bana ne county ya Kisii ngagitana ro yoka ya rure chi pasali cho mugavana asense ya Kenya onyeti ndi wrong but rende research yana wikira bana county ya Kisii na ro yoka ya watu kire chi form egosebu atike ganja ge chi pasali tuma tinga murobuli nsa chinde mo batana tamuna county ya watu bozbe county kuro saba MCA go cheso mugavana ko chia serikali yonsinge magwikira niekega ebinte bigagoika mugaterane monto konyara na ki yekogera gasinde yonse na bono teregaiga toge chi muntu bwe sauti na batokunya komonya oyiwe kamera na bapolisi lotiga sechi no mudozi na era na justima gasechi no ko bwaterana monto ta ko ngainanga yo mankonyarale ya kigelo nche bunandali abadosi bana bukura bowling ekina kikere na kimoroche consultation ya ari bintu bikoba muntu mutai takunyara
na ritukulia lero nyuma taratambuka tusoya turigereria saya siasa muno ritukulia lero kigambire kana gusekota of appeal ngenya kwa iko na changa chibasa chima kitamo na NGCDF nchirima minjeli chiko no nyama no yachi takiri gokorwa monchereria birata tuiga rinde kiganje kigendere ne kiganje kiniko Kenya kobaga ne kongango gendere kire ne kamukia bikari kurwani gwamo ne pasali yo mo yo governor na boy kiganje kiri kimanyita na ngaf na boy wa NGCDF byansi bya bwatara nitiwamo kurwani nganza chinde mbia bwenda takabara lakini ndili tukulia lero court of appeal asamo jumbe bwe bunge ya West Mugirango Mosque wa Christio Muragaka alingo ya mabesa ba advocate bwa bwate goswali kugamba asansa maye bunge kwegereka kanje kyanya rakwa kwane kinge kanje kyanya kwa kigwanjirwa kiganda ko lemere mukurinde ekerangalia kama samanya kwa kwana gelinga chairman gose abatene ba CDF mbabwe nditika sokana umuchumbe karasokire na baruge katali bachorire na gesiasa kurinda bintu jokonya kwatoko ya kwana ngano mono karutanya kwato kurigererie gostura aligererie ruling yugo ikira in detail tumanya ngina kianya kwa kwaneno kurinda sama ya mheshimiwa aya buna omwe MC gusoma chumbe bwa ward ya ibino za chini na bora nyorenga mambira kwa beru mujumbe kwa beru mugavana wa masana ta kuchimwendo chimwino ngirenya kwa kwana ngori kanje kya NGCDF kolengana korokia kwa ukiaberga kwa gasi gose ngigeta keiro kwa ru kanje ke manyete ende getangani CDF weru suwa saba jumbe antomba ko boli bujumbe bago tiga babo that is very true. I don't know how we must hear you. Ikiora beko gukora. But senators don't have any kit. Lakini korera bali. Korera bali. We budget ya oversight. Mheshimiwa Tiganda Gotebi, there is a time ngaji tokotegera bunge. There's a time I don't know, there was some supremacy hariko which is bigger the Senate or the Parliament. Ngara aba jumba bange bagotebanga. Senate ya Kenya is a house of retirees. Yani bantu bakwendo balianda ka batayete ko retire. Iyo kama chikoro kinga it is in one way of devaluing maybe enchireli tabugatie kiti. Nakiyaro kananga maybe ne nyombagete erotu. Gozo no reason ngurwa na bali ngimokurangilia bagavana ngimokurangilia bajumbe aba CS. You remember the National Assembly. In fact that's why aba senator banga batanga ni bere kete bacha kubuli bogavana kwa bagete bakanyora ngata vote nero ngate finance yetu maskata banga Rusia ni chiki yako bajimba basi la kubuli kero bajumbe Ikyara boli bujumbe naona kiko konyora no ini ntuna BMC konyora tenga ki epacha teru wase ward mokonyara kwe manager igo nabalia nabo bakobaga jirate yora baule aniresio batenga lioli bujumbe bachiko because why could you know again tongira rakoboli toto no mheshimiwa why could it be that the parliament the specific the National Assembly na korosi laws na kiko incidental na ndego nyarikananga na korosi laws but a problem is now coming in that the CDF NGCDF is not constitutional. No, I think abo mheshimiwa nanyaka nabara comment ko ya ngaki abantu mbale tubwate kategoria abantu bale professional litigators baro ko monta ko muko oyanda kotini kwa American Legions. I think that is something kiaberega kwa nake kwa chinsemo na kende kiriki akale kanya sama gatara monta na kotini ngola ngono amuna toli karanse kana muskari kana mbora nyo muntu arangera tinga ingo nyole njira wanga na kotini aboli ngi muskari ka karaga chikari juma because litigation nero ire continuous monta kirege ndo yiga se binabe kotini ne binge se binde bingola nginga no ene mangana ye kiganja kya NGCDF bado ngere kotini abantu yani kya pasari yo mo governor and I still believe that there was some talks somewhere nga muntu naro taite kwanda kotini kuria mangana ya amabere ya ICD ya amabere abara bacha keto kwa gwa geto mneke so bindo mne ingo kore kabire but at the end of the day
ne jana ile kwenda bagari ya ile kigeta kiri ya kana mno mheshimiwa atanga kigeta kiri kwa kore kana na amo sike kara to kendrute mangana mangagento kana kwa mona sa amangana ge siasa kara kwa nire ngwanyara kwa watebanga amagendro ansia ago kore kasi wodi ebeno tutte talingana yo mugavana tali president tali kwenda nisa chinde ko bwatrana kwa una bara ya bonse namono bali bonsi tatebo ko ekaro montale senza mebeno ngokora muri gasi no mo jumbe ngokora muri gasi no mugavana ngokora muri gasi no mo senator mo women rep ne president ne vagiti esaba bara ibonsi no bagukorera sole no bagore sabantu ba ibeno nabayo nkiyobo amata ba mo genda tese ke magendera kurwese abara yaba bande bonse nsachinda serikali nango cheri ya swana na ya gosira sanza mende goseyende o amata banene nande bugende gitubige tamu nande kira so wikira ni ase manifesto ne kero tibos chane chebe no chitarante binga chikubatenera igona batebetinga mogonchora ni kolega sina bacholire wa mato botanga ni ukora chorwamo bali macholire moderna sema yama magari kama goje chi problem chira say word chira bananchi babwate ichira close over Okay. Kwamanya goche kero kwanyole michandero mwamanya kubaranga oyo ningo gosoro oyo ningo konyo yani kiagera kora ikole none mwanya bantu kwamanya ngaya gondwalete amauga okuli umunyagitari wa na maino goli umunyagitari onye na matokuli umunyagitari tokuli umunyagitari bwa maino korwalete amaguru bono buna ibeno kera twikaransire batebiringa epale netakere korose nchebono buno muntu oboko okuli injira kibaro korose manyanga epale injira korose no mujumbe mugavana ne president World Bank kama yabanda muna kwa identify ngango bwende kubwatira na korose nyine pale nalio kwenda bano ko chikumulinga nke para nera itakere korose to batana nto bae ibintu byagenda kagera tokuchakulira ngaya ono mujumbe tinda mwikera abana tinda mwikera intebiga nakyo ukwata betenga yaya ngalibaga ngore mirimo iko ababonsi bacyorire ngokora turi nabo nande gasinegenderete ikegera unabono tusigoteba ngapiki bintu bitatatira nda okay mugabana no arenge ibeno kuigora izidi class asomotenyo ano mutenyo yo to mutangane mutenyo mutangane wedete achete kuigora class wiki na gotebinga omushimiwa zaidi janda ngochakale para musingi ibeno kubeka ground breaking gepara ikere contractor ya chire no ere site ere nyabisabu kandi no bamenyete ibeno ngochare ground breaking yogoro separa wiki ande wiki ye ntobwate mo PS Steve Saboke okay communication ngochare ibeno sioji elitukulia Ramis usimeke mete zaidi ya 5,000 nande tukagerete nga neskurelia ibeno sioji nari no muchumbe no akali na abapsakure county no abali igo mobe mubwatera n'abantu abonsi bintu mbikugira ntonarandile mheshimiwa seems like you are the best link between abaraya babande na abananchi ba kawaida. So am I wrong to say that if ebara nere tara korwa even no so you are ready to take a blame na yo tara ba une link which I say who is responsible
no pare taraba kana ya baligirire kuteche baligirire inche bagutaka kuomera ekugabira bano chipara nchiro chitaretaje bade mchiro ne paranero emsiane kogenda rikendo ne got some challenges lakini ndagenda tekusoro paranero ya kurukerera kugenda mpaka buje teriyo ndieki teraera no ne paranero nantoro sune ya kurwa niyo socho kosyo kalitumbe ne anjara sune takere koirorwa ne muchanga igo ebintebyo ninchendo nandi chengo teke pure ebinyorombiro bunabonega kenyoria chirichiro kendete ko kwestima ne kinyoronkero kyagikyo kitaranyo restima by the way estima bone rasta tora kwanarake last mile connectivity igebinte biga Oika mokolega siamu na bantu bonse. How far is estima by then even no? Negendo rata. Ingagirite arachira tua. Tasmai toranya ji project grisato. Una bono iga contractor nero agendete con machingo na kobeka. Miti nyibere ya alire inenja era kabo sigura alimbara bata itestima nakiba kumbara bata itestima igo na street race na chirocho tigenda tenjita keire so far so good intoli namba benkonyo kutigera tore ni binde ndako kwera za avion stock iranga nchengwa ke kuba pare tsuko binde biko gato ni sibalwa ko agata awata ko gende ground abo luchita jiri kiki ebinti mheshimiwa tabambira lakini konyoro na kitwa chake no mheshimiwa Said Janda mbona mangana estima national it's national igo nero beto muikanyo debinde ki bigo barake bigo correct yes na musikia matuko ngaitaitire tuabete tukukwana ngaito sino makoyo goso makoyo eta 2024 yabjaiga tunataka tukukwana igoro ya okunganyigwa gwe prison kurwa gochi ase ward ya ibeno ngore nginge karangale kipado ngera kurwa sensa ya serikali nga prison gosajere ya bosongo rebwendo kutoka ibeno bwo gali igokoranga tali gosetalia abayebo ko bwantu tware beno kotamuru wale na ababe bakena bara ko bisibe no manyite tinko kwanere kogera anto baibe no baranto manga talentere prison to va no bara ngatu ta ko ebinar kwara na eso to me ibanto me se va bañore ebinti bichire beno ara ti va hace manifesto ya prison ya vengo nande bantu baranto bueno ahora chema con el parentera tu mwenye tagete nando kabera dunga njira kira bakonya mnando baby kera tubale kugamba batebete one project to akolte public participation surprised ma wetere chisora mogavana Simbarat nanyorete one of the sponsors China na kia bantu bebe no baganyite kia ranto tsainete ni gintu kende mbata gete university ebi na bio bantu mete akiri bonje prison in baranto no yo torrente gara bagori na mwenye tagete egeti kero kinga kigeti by the egeti maite for the longest time egeti kiri yara kwani rusana no egeti kara kwani irwe twa gambete kegara one former president Uhuru Kenyatta yes na Begete Pachet na ndiga chikaruo the current president Dr. William Ruto na chitaga tebanga ibiti bibirosibu ya ntrogo ni stadium bono kertu agamba no mheshimiwa Said Janda na teba national babekire Pachet
na indi abantu mbaru national bagacha gukerata igoni maitinga a process Okay. Mwanjo murigarari ni gatoganta kwamba no mu MCA wegwode ya ibeno omoske Steve Arika ibeno ni gotoka sebuke ya Nyaribari chache county ya Kisii sanja kabakorera amangi hali aganda kwa nakigwa ase county ya na mona sensemo ya magendero na chinga kitoganrata mwanjo murigarani kwa bwatakaranga kende gionsi oranje gusangama na ituna bokanda lise omutandao YouTube Gatembe TV obeka karanga kia ororo wose ase namba SMS 0726447367 elina batokuna gabato gosange karanga kia gosiri boldiao kochiese omoske Steve Arika oyore ime studio litkolia lero omoshimwe karotoga ndrete karoto atabanga twatambukire twetanirie nunsu ya emyaka 5 seko eno cia contract ya bananchi babe na bakwete naboneka ko karoto kwanda igatumiritinga abantu bonsi mbaligiringa waikire bono 50% 60% ko chimutu abo na abande baje korenga ringa na rulio kembeta kurusi obisi na rulio kembeta go support na ro kembeta yo mino limo korenga sikuru goro go ikanse toigure chi amangana manga go kwaneka igoro ya nsemo kyole siasa yikire se go affect amagandra se county ya Kisii so go chakira go se ward ya ibeno tindaranga siasa affect amagandra ekogera pinto kuja gusuma tole bigendere ikiagera asa ito kwanireze jideke komi inamote binge parankoro nchuere kuchaka ibeno Ine serikali kievne kuchaka utaina magendero APS isaboke ngosara gosimeke mete anto request ya tobeke no free wifi no ne ntrogo gari ayigote na magenda ikrasi ke kyale kegoro tuno mugabana Simbarat aina magenda sinda ranga machakirira na magenda ra yirungu na magenda ro amachande naro age sere family nja rubolemo tugandete go process urimo we community noro amache abekwaro igo tenta beranga siasa musarire kyagera nande biruge bito iruma etenkiri kyo mongina tabita kusomuka kalika kiruge kenkiri ye family nani kiruge muntu natakotebi maite baro bale tutam bale tutam baro tam bono inchebuno mwamsibe no into na sabete abantu bibeno bange myaketa imanye tingi myaketa no imoga saini nse na barabu wetera se kuranga myaketa no kura ne constitution ya Kenya report kadi yao petenga ki 2027 eita kuira na lente bya abantu ngana lente moment ustiriji kuira na makoraki iko baisikoka boza baba dosi bawo iko no eta tebi muntu wanta muntu nama nyitega ki the agreement ya saineti na bako de muntu kwanta ma akoligere liga karangati yarantu ta ma akoligere ta kwera nya ose maro ne manya na mai teritam fota yeko gera linga na limwam ya agreement torofisi nyaketa na kirugi ke nkiriye family tarigiye sokoro jawadenge kene kiri hereditary to tabanga sokoro igenda kiri to tabanga kire hereditary yani umwando getenga yani ke ino okurwazo mwana onda so ingake abantu bayibeno usebe constituency usebeze bako ali bagango bagotome ande bayike batebe ngambata itiko koibagirio akugenda no turi kubino kugenda no kwasukuna ki asichinga kitiri mwangete mbiyamono ekegere gotoro bisigokora ngaki na inturi bagiri kwetu chakurwo cy'abantu barabe bawo konyorera otire maki asigete maki kyorati ya okay na ntachinde gwetania se amaganda bone so bwa matebwa uko wabene taliban to bons bararege na Steve Arika kalengeringa abatuta mwe wantam
no chorde o no bwanta ko siku no bwanta ko reke sachinde se you are peers political peers simbale bakorengera linga sachinde o bwanta kutoka 1 term endo ko 2 term 3 term no term mbali sachinde munta bwana nga effect nero mundu nale sachinde ko bushinga Steve to anda 5 term moina no bwanta ko vera kuchiga gose yani njira nere siasa jiji tamu chia kwa factory ya bweko manyana mane story kara tu ajire sense mo tu aruna sama magendero no maite Steve nare kabere to what Steve arika no monto na ni to what Steve arika no MC no mo Steve arika no monto ngutwarande na interest cyane lakini Steve arika no MC oyibo interest ne jaba wa mutabaye MC bono igachi nyinge ni cyaba abantu bayimeso ngakyotegetobe ngotegetoro shubusani tekoro shubusani nabayigo ikone kidago tebinga lakini siasa tereika ase uafekti amagendero na inja sensemo yani yibe mheshimiwa wana tuona tigamboli tumali kusugwa ikiro toto Fred Matiang'i. What is your opinion? Fred Matiang'i na wango teba ngani mwachete na indi numwana umwigweli yale ikiara narenje gasi akarangirwa chipoboli achikwa kuchikora na chitaka teba ngaya ngalibaga nchiko ndige mireme limbo atari bakorere limotagete ane ngalibaga boli abakenya ngamba mbwatesi nagendete ko boli abakenya ngamba mbwatesi andaga teba rosia basani tumboga nyerinda tarentera machibu ngiki orosiri basani abakenya bamutebe ngolenge so basana bango mwegeranga na arari tukuri ale roro botundere nabwo atari kuruchinse machi amuranga sanyara kabaga wikana amase umuyiga ngaite boko mwene mama mwabo mchamge umubongo mukoro kigumo chamure kamau igona agente korosia basani lakini ndeso korosia basani kwae asensema yae ko ira nene gose ko bwatira amne liboli kwa boli muske arika Omuske Fred Matiang'i daktari nigaro kandega ko mocha serikali monoke gima ase ebintu bere bitatoiga timaitinga mpire bibilia ugwanjira na bero biko chiase kolengane chingwana chia yana mo chia serikali omanyite trochinere ntwa materi bagaite round yento ngwe wagoteba ni tsemi kiagara bono na ma benefit of doubt na beto muwasiri weche na nemba manyitinga ne kiata kete tsemi Actually, I think he was the first person na rolenge nga kilio koreta CBC. Yeah. Igona bara chimochi kiara onyolenge birengeli biria cha keretio murobeli oyoiga birie timu na bia cha na mengo mnanyombe lyo gwaka cho musingi lilikuwa alimiro musingi wa kolro montondo mwe gocha ko gandrio cho ta goro musingi oli yaro cha kemenda jiro muchi ayo chimuino jo busiro muchine kwa na gochuma igobono aso bwenge nango tebanga naende abantu bane bebeno bamwanjete konte bale mubwatese kyagero mate binte bitokurara chakwe mukalyo kaigo tebe gabono ona alika na president lazima ora tegerere ground nande kabo mwana onka nera naintu takete naintu gwa tokeritoro yo naintu gwa tokeritoro ngaki naintu kiro enikia na kitoko kanyola iko na boto ke ganiti ku kanyola naintu buno mugusiye nande tubotera namo iko bona abantu bebe no bateba gutumirenga abantu wikomo bwatesi no asera ngonte onaki mubwatesi okay na siasa nere yabereke kwa neki wasorongo urago siana mana sabange bagoteba nganta chinde onye tolie sensemo ya Matiang'i onye tolie nseme iganere gende ngocha kerege chiko kwa affect ya manyene no kero chenjere ingemneyo nganta chinde itoka bere kwa wese Matiang'i so tabere kwa Matiang'i ngocha kwa affect ya kolerwa ese wodi yebeno mate kiro muntu nabwate ibirengera biyaye unabona urabe kiesania nde naro gotengia mato gotengia maguru lakini kiro ndatenga munaro je maoni yore abantu abange na bangi naro rangi none studio jika Ketembe TV radio
aichama gotenga mate maiki kangagera kero muntu nabwate kirengere nonjore biroga bya ko mwana go tumuine igo maoni yonse nancheire nande to gochaka gobugo lyonse okonyora bakana na orasko ora tutuka no be balimo igo ni politics kero muntu nateteka karaki mheshimiwa ni birere karabikire naro kugendorera magaja naro kwemiria naro kubeke yarara maisoro lenkulira kero mondale ko bwa so mheshimiwa kubwatara nenkwane iwe we have seen politics CNC normally in our country but abantu nko egena bare ebiyama when you look at ebiyama tubwatense ya Kenya na very nationally lakini when you try to look at it nebwate treskete abantu keromati anya beta dekla tengango chikubolia na Jubilee some people dismissed felt like inki atare gochera arosi kiama kibwate base gose kibwate genesis ya erikuru asomo kusi agachora kwenda se Jubilee. I want to what was the idea of coming with Jubilee? A good idea go say na wente ko chane chama kugusia buna Steve Arika na wate kerengererio abori chama kugusia okay lakini advantage mbwate ya Mungu mwikirande kama tebia nkyuta robori chama kugusia agantebia nini swali ligia akanga kisababu mukesaneka sababu ya magantebia ekero muga kasimeni echaye atenete gabot na for people ekarokana ne chama ya gusi yoka ekanyora bajumbe bonse biba gusi na babere boka urusiko yes kegera gochaka ko ni chama kurugusi kengima ande mokoni matiangi sure korokana like yani okona tribal mama korokana ere tribal na chira usenotisani ngoni ande chama kya UPA kya gusi mondo ko UPA ande ko ni ore matiangi o president kurugusi yes pona gacha iria kunya goeta liba kali ya tusabete aria kanyara gate no kokora kinto gwachete tieto kwa ikiamiki yeah ikiraewa antonande ba ukura abamwa balicheni ni bako mutigera agendo mukutana tai no neri bakasa liuti it's politics ane bakamwa chinguru chogo teba ganere ochikotenera ikirogeki ande bakateba bale komwa ekene ngobono to yade mwanya bantu tari kwisaneka akateba ikiama aka mugusi kuna chama yeah but no I think that's showing that that's showing patine you on it ati chiga no ne yiga nga ODM origeli origini yaringe kurubo ikoyo yeah no nyi 40 people by the way abanyene kurubo ikoyo was my thing achaga ke gorete kurwa se mongo ngolete wanyeke yeah no ODM kito imanyara kito mugambe imanyara rika mudarekta na gonte binga chinza cha news cha chinza inye cha bere irange igo to saba mabiranga ntwale ko nyarko yakora tubye no nani gwate banga ndo ko yakora tiri rero ndo ngiri tukotoranya ngo tobe konyenera ase obo imesaidi alitonya ngo to gotigali ase daika ya mongero nya ko gote yaba menyibe ward ya ibeno akara to gokorera engambo ya rero litukuri rero no kubatebirinde biyamona soko nyegena na gontomo gocha kisi count nenche aliba gontebi gokorande bo bono iga project nero ya mutra kora nero iga ya tourist attraction na ba promiseti kagera tinga ekire final ya match ebibundi bya mire bya kindire iko na to identify as tourist attraction wangoiga abatalingo chakabali gotarase wodi tawe invited why no twani mmoja korali omo talitali musongo no no
unabona itinga ya machi yengenze cross itinga iyo uranye basongo manyimanyiti n'abahizo nani ndo bangira ito tanyonyore twa bintu bunebyo itinga usina machi no bire ibintu ya bere final stages familia ya monja ruase bintu bire kisaiga chinkoro ero ko gendo nyerole igo nengo te binga kunya gote matereko mutu tinsarende nerie ba mashapiki atanyora n'abantu b'ibintu banyora bochonti okubore maswali lakini tinza cha takende ntoro mabindiro naboto bocha ndekendeo memono kigimo mwancho mo ligereri ko kiramo to gukorera ko engambo yari tukoria rero amo ligagotaba ngamo kori mirimo babantu baibeno 001 na muskesti barika hunyara kabaga gotara tonya ko to gukwanira amange twalingenera samyenda nchini ngongor kwa ni toto nyaingiri tumirane asansamye tv samangana maya yekeonga chinsa nyigoro ase egekaiga kekere mutwe kila nafsi na dogo kwa kwaraliwe kwa umwalimu Litat Michael Onsongo Nyamweya twechende kuralia ugo kwa umwalimu Litat Michael Onsongo Nyamweya no mwana unyagusira Nyamweya miyogo na Pauline Mura Nyambaye